Ndiphinde ndibulele, ndiphinde ndadibana naye. Amen. Ndiyaxolisa ngongazi ingxaki imali yokukhwela. Amen. Ndiphinde ndibulele uThixo wathatha apha. Nangoku ndisasindisiwe, ndiyayithanda loo nto. Amen. Ngase ndihlale kuThixo oko ndingasuki. Amen. Ngoba ndiyabona ngoku abantu abanintsi ngoku akusakhonzwa nyani, ngoku sekusiwa nje ngoku enkonzweni. Amen. Ngase uThixo andiphe amandla, ndiyacela ukuthi ndiqhubekeke phambili. Ndiyambulela uSomandla, ndimbonga. Ndithi nawe umntu ungekenzelwa nto nguThixo, liyenza ixesha lakho. Amen. Ngoba lithi iBhayibhile yonke into inexesha layo. Amen. So akufunekanga ke ukhawuleze ke into uyifune ngoku, mandithi naku ufuna umsebenzi mhlawumbi, akufunekanga uzixaba ndizofumana ngoku, funeka ulinde. Amen. IBhayibhile ithi yonke into inexesha layo. Amen. So nawe ke mzalwana wam, ndithi hlala kuThixo, uhlale emthandazweni, uthandaze, nawe liyeza ixesha lakho, uThixo uzokusikelela. Amen. Ngoku soya kwinkonzo yelizwi, ndizocela loo mntu unelizwi elisefundile endlini besithi uzosipha lona namhlanje ezingaphambili azosipha ilizwi. Ndisivile isandi sakho, ndabaleka Nkosi yam. Ewe, ndisivile isandi sakho, ndabaleka Nkosi yam. Ewe, ndabaleka, ndabaleka, ndabaleka Nkosi yam. Ewe, ndabaleka, ndabaleka, ndabaleka Nkosi yam. Ndisivile.